Uria wari minista wa urimi aja Kenya na nandi ni atumiritie kinya kurwira giti kia ungavana kithuranone twitite, niwe Mithika Linturi, augite mathina jaria jakwoneka Meru jari o mugomo juria mandagitari baugite bakambiriria ntuku ya ruju ni kionaniria kia uma ati uria waringirwe kura gutwika ngavana wa Meru ni aremi ni ngugi buru na atikubwira gitine kiu. Akiaria ari kanisene ya Catholic ya Tigania, augite Munya ni aregerwe ni Ameru nyuma ya gutungata kwa kibindi kimwe, na kwou kinya we atibatere buru kwija kairi gucua giti kia ungavana. Ni aria oritie kanisa itigakire ikiona mantu jatibui, akimiuria kinya kuugaga aria utongereria butitite bubwega. Muthuri Muriuki niwe uri na nteto iji na njira indiku. Akiaria kagiita karia kari ki parish ya Muthara kiri kiatho gia kungura miaka 10 kia Mbatiri Dan, Mithika Linturi noritie kanisa nandi ikethwa ikira kagiita karia kona mantu jatigwita bwega, mono mono ndene ya kaunti ya Meru. Nontu bwa mauntu buria jakari, kanisa cietu ni ibwiri ku rise up now to the occasion to condemn mauntu jaria jatigwita jai jamega in society, nontu bakeyokira kana ba suppress antu baria banabo bakwenda kwona baina forum ya kuritana antu mauntu jaria bukari, acia tiga bakurumana, antu i civilized, antu i bathomu, they will also be feeling. Kuringana na Linturi, augite untu bwa mbere buria bukonera thirikari ya kaunti ya Meru itite bwega ni mantu jegie mugomo jwa mandaktari jaria baukite jukambiria ruju, kinya nyuma yabo kwithwa bagomete kairi nkuruki ya mieri 2 ntuku inkai nthiru. Nontu there is literally nothing that is working. Na mauntu yonthe kwina total breakdown ya systems iria irio, guti much to expect, especially towards service delivery kiri antu betu ba Meru ii. Na ni kiao na kithikiro kinene mono that ringi kuumania ruuju ura nkwigua mandaktari iyetite kwambiria strike ingi, na kinya mweri umwe jutathia kuuma riria barekere, nontu guti na muntu kana mutongeria uria uri kuo atikumba ubathikira. Ndagitari kuinga kana kurega kweana matibabu, it means we will be able to lose lives, nontu antu babaingi batiumba kuundumiwa. Na uti mucetho jungi jumuthuku ya gucetha na maisha ya antu. Akiuga ti bo mandagitari aki, kinya ariti ngugi ba kaunti ya Meru, kinya bongwa no bakuria thina. Ndamakire mono kinya igoro ndiutimana na ariti ngugi bamwe ba kaunti ya Meru, na ni surprising kwigua kinya chai yongwa ariti ngugi obisine. Na wa uthuku kabisa, kinya toilet paper ka ariti ngugi bachangaa nikenda bakaumba kugura, uchanganira kugura toilet paper, kugura chai, na those kana mantu jau ni i mantu kidogo, lakini very necessary. So, gwo twi kinya toilet paper itikwonekana. Muntu wina ngwa to the extent that toilet paper kaciacangwa ni ariti ngugi. Muntu wina ngwa to the extent na mbeca cia thirikari, ati staff ya maobisi ya kaunti batiumba kwona kinya gikombe kia chai. Ibuburi kumenya how serious mauntu jari, na gwatuika kinya timu yongwa inkai itikwona, then tuti expect miracles ithithika ndene ya kaunti yonthe kiari. Na nontu bonthe bubu, agwa giti kia ungavana ndene ya kaunti ya Meru kianenkere muntu utikumbana nakio. Uti urindwa buru nontu bwa muntu kuringana na njenda yawe, lakini without fear ya kana any form of contradiction. Ameru mantu jaja jakarikire, ka twanenkanire ngui ki muntu utina uwezo kana inya idea ngui ya kurani county uria yumba kwithira ikithithika. Uria twitite, ka tukuthikirira mautu jari groundine, kweria kuthikirira ni atia antu benda turitanira ngui, and at the right time tukeja ku exactly how we want to work together to make a Meru better and even to restore the lost glory of the Meru people. Tutina ngui na njenda, twina ngui na performance. Cibitari ka antu baukua, cibitari indi thaa ii, ruku kwetha kukambiria maandamano, itwaithirwe yetangazwa. So, ukailila thina iria ciujurite Meru, ukailila thina iria ciujurite Meru, na inkwaji inya thirikari na manchanji ya ingwe mbia kurura no akuria akairisha, abo ya kwairisha menge tariki 15, ya ngende tariki 18, turua 18, yeni mamonete. Na ikimiario iria ikwonekana erekete Peter Munya akethwa akimwira uju. Equally kinya giti kia ngavana na mbeca iria cionthe kinenkairwa u, kugiotuika ukwewa miaka 5 kurita ngui, Second round ikwia. Wananchi ba ukuimpeach nontu ira niyo referendum ya mwa ukwa confidence or not. Bakaringa kura bakwinga ome. Nontu bwa failure ya ku meet expectation yabo. Kinya kuthwania ringi no ucokere, tukutheri ni miracles iringi wikwite gucetha, nontu riria wari na opportunity na mbeca na everything else, no uremerwe. Na number two, iturikane ati inya iti bibi bia ngavana, ibia term ijiri, two term limit, no mwake president. Okay, if iita ria performance ya mwaka 5 mbere utaumba u perform, utiumba ucoka riria witite retire, because uwe retire ku witochwa, kana i mantu yangi wi nayo, nontu uti motivation na drive e kurita ngui. Nontu bwa mbere nambwa ndari first assembly, ndaitaniria ngui na ngavana witagwa Munya. Na riria twaritaniria ngui na ngavana witagwa Munya, itwarwambire kanisene Catholic ya Mbaritie nwa ngatulia inya maru nkanwa. Nkamwira itu tubuthie kabarabara ga kuma Kabaune mwanka twina cibitari a antu bariya baumite kinya Embe betite maternity a enukuru bakainainwa bamwe kuketha kwina thina inyingi sana. Kabarabara ka mbirite Mithika, nontu ndi sure Murungu amutethia nwa aketha i ngavana wa kaunti ya Meru. Mwirite kabarabara kaa karia ukathwaniria kipindi kiawe kia miaka 5, ndethe antu a mbere ukurwa nue na naindite akauga, ii nekethere agenda number one ya kuthithia kabarabara kaa, nontu ngari antu bakurira thina. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutire jwa Kangangi.